So. Lang du ja meine Plätzerl net an, gell, bis ich mit meinem Tee da bin. Ich lang doch deine Plätzerl net an. Geh na mir net. Na. Ich hab gemeint, du langst meine Plätzerl net an. Ha? Ich hab's aa net angelangt. Aha. Also ums Essen, wenn's geht, wirst du kreativ, gell? Du, sag einmal, hast du irgendeine Idee, wo unsere Platzerl hingekommen sind? Platzerl? Ja, die Platzerl. Acht Blecher hab ich gebacken. Und ich hab mir gedacht, die langen locker bis Silvester. Und jetzt ist alles leer. Okay, alles weg? Stell dir vor, alles weg. Und du hast nicht zufällig irgendeine Idee, wo die hingekommen sind? Ich? Wie kommst du jetzt auf das? Reine Intuition. Da schau her, frisch aus dem Backofen. Rudis erste selber gemachte Platzerl. Ui, da freu ich mich aber schon. Darf ich da mal probieren? Ja, freilich, probieren wir's, du weißt schön. Rudi, was hast denn da gemacht? Die waren doch alle nach Rezept. Ja, leck, die schmecken ja fast wie Schnupftabak. Oh, da mein ich, hab ich das Zimtdoserl mit dem Schnee verwechselt. Boah. Ja, was tust denn? Ja, wenn man schon nicht fressen kann, dann schnupf ich's halt. Ah. Das ist doch einmal schön, wenn wir miteinander was machen, ha? Freut mich, dass ich heut nicht allein backen muss. Du, schau her, du kannst jetzt dabei das Mehl aufstreuen. Ich geh derweil und hol einen Torg vom Kühlschrank. Ja, sag einmal, das sind doch keine 3 Pfund mehr. Höchstens noch 2. Hast du gnascht? Nee. Ja, was hast denn? Rundholzallergie. Jetzt maldelst den Torg schön dünn aus. Suchst dir irgendeine Form, die wo dir gefällt, und machst schöne Plätzerl. Ich geh derweil in den Keller und hol Marmelade. Ja, sag einmal, was ist denn jetzt das? Ja, Weißbierglasl. Du hast ja gesagt, ich soll mir eine Form aussuchen, die mir gefällt. Ja, bei dir ist doch Hopfen und Malz verloren, oder? Nein, eben nicht. So, ja.